Kata si Eneng, tempatnya di sini deket rakit. Oh, katanya si Sekar kalau manggil ikannya Cilengsi. Ayo kita panggil. Eh, Cilengsi mah nama kampung di Jonggol. Kalau nggak salah, Cileunyi. Aduh, sotoy. Cileunyi mah nama daerah di Bandung. Oh, bekalnya kayak orang piknik. Bener-bener tuh si Sekar. Kurang ajar banget. Kurang ajar. Kurang ajar emang martabak. Udah, duduk masak aja lagi. Ribet banget. Masak? OMG, ayo nggak mungkin ya masak kena panas api, kecipratan minyak. Oh my God, no way, no. Ya udah, kalau nggak mau masak nggak usah makan ya, Van. Ya udah, ayo makan di luar aja. Di restoran. Makan angin. Makan angin, bahaya bisa masuk angin ntar. Bilangin Sekar nanti kalau dia udah pulang ya. Kakak mau makan 2 kali lipat sebagai jatah pengganti makan siang ini. Understand? Understand. Nek, bilangin si Sekar biar kerjanya bener. Yang kudu kerjanya bener tuh elu, bukan si Sekar. Ini boro-boro. Ntar udah selesai makan, ini cuci piring nih sendiri-sendiri nih. Susah deh ngomong ame. Udah. Woi netizen! Makan ikan campur empal. Minumnya sekoteng dicampur lotion. Perkenalkan nama Aye Noval, orang ganteng limited edition. Kenalin dulu diri lo. Kenalin, Aye namanya Umi, anak geng motor yang paling budiman. Kalau kata sahabat, Aye pinter berteman. Kata Pak RT, Aye mantan preman. Kata dokter banyak kuman, tapi kata pacar, Aye cewek idaman. Lu galak-galak pakai punya pacar-pacar idaman. Emang lu punya pacar? Pacar 10, Bang. 10? Belum kelar di-download. Ya elah. Emangnya game Android? Bos Aye nih, saking sayangnya sama geng motor, penyakitnya juga geng motor, batuk velg. Pilek. Geng motor. Anak geng motor. Udah deh, lu jangan banyak ngomong deh. Katanya mau ada anak baru katanya mau gabung. Mana? Ada, panggil tungguin dong. aja. Wih. Ini siapa? Anak baru. Oh, jadi lu anak baru. Ini geng motornya kan? Ih, ini motornya? Bukan, Pak. Oh, ini anak geng motornya juga? Iya, ini anak buah saya. Bentar. Lu anak baru? Anak barunya, Bos. Lu kenapa telat? Lu kenapa telat? Cenganges aja lu. Tadi ngelondri baju aja dulu. Ya ilah, masa anak geng motor nyuci baju yang sangar dong dikit. Apa kayak ngelapin buaya kayak apa kayak? Cari alasan yang enak gitu ya. Iya. Ayo pengen banget nih masuk geng motor ini. Motor, emang lu kenapa pengen masuk geng motor kenapa? Ayo ini butuh backingan, perlindungan. Buat apaan? Kemarin nih, ayo balik sekolah, ada 5 preman, ayo samperin pada angkat kaki. Wow, angkat kaki ngibrit berarti mereka takut, bagus dong. Angkat kaki di darat ini di muka aye. Ya, kesini dong, Pak. Digebok dong lo. Ini kayaknya ngeremehin banget nih. Kemarin perut aye 15 jahitan. Wow. Dibacok. Usus buntu. Gua kira lu disesar. Lu kalau jadi anak geng motor tuh kayak gue. Oh, iya. Kasih Anak geng tahu. motor tuh harus berani. Kasih tahu. Kemarin gue jalan nih, dihadang sama anak sekolah. Iya. Oh, tuh anak sekolah pada ngeremehin. Wah, pada songong-songong banget. Gue turun, gue jitak-jitakin. Wih, jagoan bener. Wow. Anak sekolah mana tuh? TK Ananda. Mana sih? Ah, pada ngaco lah. Ya udah deh kalau gitu, kayaknya kita langsung nonton aja kali ya. Boleh? Kayaknya ada yang keren nih. Ih, langsung aja deh. Nuh, yang nuh. Nuh, yuk kita lihat ya sama-sama yuk. Yang kedua. Mama Dava. Ding dong. Ngapain kalian di sini? Kami diperintahkan untuk menjemput Paman Davo oleh Paduka Raja. Mau Paduka Raja, Paduka Lara, bodoh amat. Saya nggak mau pulang. Paman kok lebih memilih tinggal di rumah kayu ini dibanding istana? Sewot, soat. Itu maksudnya, soat kalau saya nggak mau pulang. Saya lebih bahagia di gubuk ini. Kalau di istana, saya lebih bahaya. Bahaya kenapa, Paman? Terlalu banyak orang yang ingin menyingkirkanku di istana karena aku mempunyai hak atas tahta. Padahal aku tidak menginginkannya. Kalau kalian lebih ingin pangeran kecil itu menguasai tampuk kekuasaan, silakan saja. Go ahead, I don't care. Kalau saya jadi paman, saya lebih memilih tinggal di istana. Itu kan kamu, beda sama saya. Saya lebih senang di sini, makan seadanya, hidup sederhana. Yaudah Paman, kalau begitu kami pamit. Pagi-pagi bawa tandu. Artinya, kami pergi jangan rindu. Duduk sila sambil makan. Artinya, Silakan. Kemana di sini? Beb, lagi galau ya, Beb? Kok ada suara sih? Bau menyan nih. Mending masuk. Lari. Cie, lagi ngapel nih. Mukanya seneng banget nih. Jangan kasih kendor, Nek. Kejar terus kakek Dava. Masa kalah sama nenek Umi sih? Nih, makanannya buat lu orang aja. Percuma kalau dimasakin tapi gak dimakan. Sering-sering, Nek. Dia yang masak, kita yang makan. Ya. Sore kita ke danau lagi ya, kita ngobrol lagi sama Langli. Oke, Kak. Neng. Neng, kamu sering nemenin Sekar nyari kayu bakar di hutan ya? Emang ngapain aja sih? Bisa aja nyari kayu bakar. Tapi beberapa hari ini kamu ikut si Sekar ke hutan. Itu ke Sekar seru tahu. Seru gimana? Bisa ngomong sama ikan. Hah? Ngomong sama ikan? Iya, namanya Langli. Di mana? Di dekat rakit di danau. Nah, kata si Eneng, tempatnya di sini deket rakit. Oh, katanya si Sekar kalau manggil ikannya Cilengsi. Ayo kita panggil. Cilengsi mah nama kampung di Jonggol. Kalau nggak salah, Cilenyi. Aduh, sotoy. Cilenyi mah nama daerah di Bandung. Yang bener tuh Silengli. Iya, Silengli. Oh iya, namanya Silengli. Ayo kita panggil. Yuk. Lengli, Lengli, come here. Ayo, Kak Dia, Lengli. Sini nggak apa? Itu dia Lengli. Itu mah bukan ikan, itu sandal jepit. Itu dia Lengli. Ayo cepetan kasih nasinya. Oh iya, tapi kita lupa bawa sambal sama lalapannya. Masa cuma dikasih nasi doang? Ih, ini tuh ikan, bukan orang. Masa dikasih lalap sama sambal? Ayo taburin nasinya. Buru kasih. Ya. Yeay, dapet. Jadi deh kita makan ikan goreng. Ayo pulang. Yuk. Yeay. Ikan ini enaknya kita bakar aja yuk. Digoreng aja. Dibakar aja, ntar kalau digoreng minyaknya kolesterol. Dibakar pahit, arang yang nempel di ikan itu beracun tahu. Ya udah, biar adil gimana kalau habis digoreng kita bakar. Gimana kalau Dibakar dulu baru digoreng. Sama aja kali. Beda. Kucing besar tuh. Mana sih? Itu macan tahu. Itu kucing besar. Dia nyium bau ikan ini. Mana ada kucing sebesar itu? Dekat tuh.